Topa in nisuh nipi ni in eite hong kaikhawm in a biakbuk siangtho sungah a min phatin a min pahtawi thei dingin hong kaikhawm ahih manin tua i biak Pasian in a minthanna le pahtawina tang ta hen. In Topa kammal sungah lut pah ni inla, Matthai a lian 21, a neu 1 panin 11na hong sim ding hing. Matthai a lian 21, a neu 1 panin 11na hong sim ding hing. Amaute in Jerusalem khuapi tunkuan Olive mual kiangah om Bethphage khua a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih sawl a, "Note mai-ah khua-ah va pai un, lapi khat kikhih a om na mu pah ding uh a, a no zong a kiangah na om ding hi. Sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in amaute deih hi, ci le uh cin hong phal pah ding hi," a ci hi. Hih thute khempeuh in kamsangpa thugensa thute a tangtun nadinga piang ahi hi. Amah in Zion tanu kiangah gen in, "En in, lapita lano tungah tuangin na kumpipa lungnem takin na kiangah hong pai hi," ci-in a ci hi. Tua ciangin nungzuite gel zong pai uh a, Jesu thupiak bangin a hih uh hi. Lapi le lano hong kai uh a, tuate tungah a puante uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. Mihon tampi takin a puante uh lampi ah a phah uh hi. Pawlkhatte in singhiangte khiakin phah uh hi. A nung le a mai-ah a pai mihonpite kiko uh a, "David Tapa tungah Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang bel munah Hosanna," ci-in a kiko uh hi. Jerusalem khuapi sungah a lut ciangin khuapi sunga om mi khempeuh ciak ngeingai uh a, "Hih pa kua ahi hiam?" ci-in khat le khat a kidong uh hi. Mihonpi in, "Galilee gam Nazareth khuami kamsangpa Jesu ahi hi," a ci uh hi. I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topa in thupha hong pia hen. Thungen ni. Inn a Pasian, hehpihna Topa, lungdam ngei. Ko na tate nangmah man thupha hong pia in, aw Topa, Jerusalem khuapi ah Topa gualzawhna tawh na lut nipi ni-in ah biakpiaknate Topa nong piasak a, tu ciang nong gualzawhpihnate hang lungdam kong ko hi. Pa Pasian, tu-in Topa, Matthew Topa Pasian a lian 21, a neu 1 panin ah 11na sung bulphuh in, Topa Pasian hanthotna piang ka hih manin, Pa Pasian aw, kei na tapa pi hi lo in Jesu Khrist nangmah a piapa hong hi inla, nangmah man Topa Pasian ka muk ka kam hong uk in, ka lungtang Topa Pasian, Topa nangman hong kem inla, aw Topa Pasian, ka ngaihsutnate nangman hong makaih inla, na deih bang hong gensak ta in. Pa Pasian, nangmah man ko na tate Topa nang i deih bangin ah na khan nong vak a, nong hopih a, Topa Pasian, na hopihna awte mimal kim khat ciat khat zong sit het loin nong zaksak ding lunggulh in, hih thu teng khempeuh muan dang suan dang nei loin ka Topa uh Jesu Khrist min suangin kong ngen kong thum uh, vangleng kong pia Pa Pasian aw. Amen. Inn ah tukal le maikal ciangin ah Rome sung i sutna ah tawmcik khat tawlnga ding hi hang maw. Maikal pen ahih leh thawhkik ni ahih manin ah, thawhkikna tawh kisai zaw deuh hanthotna kipia ding ahih manin, tukal le maikal ciangin ah Rome sung i sut pen tawmcik khat tawlnga ding hi hang cih tua kigen nuam masa ngei. Inn ah Jesu in ah gualzawhna tawh tua Jerusalem khuapi a lutna lian bek mah ah mihonpite mai-ah a hihna a lakkhia hi a, tua mihonpite mai-ah a hihna, Messiah a hihna, Honpa a hihna, ahih kei leh Khrist a hihna, David tapa a hihna, Pasian tapa a hihna pen tua Jerusalem khuapi a lutna santak lian bekah amah in ah kilang takin ah a kilakkhia ahi hi. Thu dangdangte ah pen ama hihna dawite nangawn in ah a gen ding phal loin, tua bek tham loin ah a damsak mite in ah a gen ding zong phal loin, a nungzuite in ah a gen ding zong phal lo hi. Dawite in ah amah pen Khazih ahih lam, Pasian tapa ahih lam nak theih mahmah uh a, ahi zongin ah Jesu Khrist in ah amaute khauh takin ah kham in ah, amaute in ah amah ahihna taktak a gen loh ding pen dawite nangawn kham hi. Tua pen koi munah kimu hiam cih leh, Marka a lian 1 a neu 34na ah, tua ciangin ah a neu 42nate ah kimu hi. Dawite nangawn in ah Jesu Khrist pen Pasian Tapa ahihna tel mahmah, thei mahmah uh a, ahi zongin ah a genkhiat loh ding un ah Jesu Khrist in ah amaute kham hi. Tua bek tham loin ah natna panin ah a damsak mite kiangah zong, amaute kiangah ama thu hih pen midangte tungah a gen loh nadingin ah hoih takin ah, lim takin ah, a pau het loh nading un ah lim takin kham hi. Mark a lian 1 a neu 44na hoih takin ah kimu hi. Tua bek tham loin ah Caesarea Philippi gamah Jesu le a nungzuite hong omin, Jesu in ah a nungzuite kiangah, midangte in ah Mihing Tapa kua ci uh a hiam ci-in ah a dot tak ciangin, amaute in ah, a nungzuite in ah, pawlkhatte in ah tuiphumpa Johan hi hong ci, pawlkhatte in ah Elijah hi hong ci, pawlkhatte in ah kamsang Jeremiah hi, ahih kei leh kamsang mi khat limlim hi hong ci hi ci-in ah a nungzuite in dawngin, tua tak ciangin ah Jesu in ah, midangte in kei kua hong ci hiam ci nawn loin, no en leh kei kua hong ci na uh hiam a cih tak ciangin, Peter hong paukhia in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khazih Messiah na hi a cih tak ciangin, a nungzuite kiangah khamin, hih thu pen kuamah tungah gen kei un ci-in ah kham hi. A nungzuite in ah Messiah ahihna midangte tungah a gen loh dingin Jesu in ah kham hi. Ahihna taktak pen Jerusalem khuapi ah gualzawhna tawh a lut ma ciangciang pen ahihna pen aman midangte tungah kilang takin ah genkhia lo hi. Dawi in a gen ding zong phal lo. Natna panin ah a damsak mite in ah a gen ding zong phal lo. A nungzuite in ah a gen ding zong phal lo hi. Marka a lian 8 a neu 30na, Matthew a lian 16, 20na ah hoih takin ah a nungzuite kiangah a khamna a pau loh nading uh, midangte tungah Jesu Khrist ahih lam a gen loh nading un ah Jesu in ah kham phot hi. Tua leh bang hangin ah tua Jerusalem khuapi ah gualzawhna tawh a lut tak ciangin ama hihna taktak bang hangin ah tua munah Messiah ahihna, David tapa ahihna, Honpa ahihna, Pasian tapa ahihna, mihonpi tampite i muhna lianah hoih takin bang hangin ah Jesu Khrist kilangkhia sese hiam? A hangin ah kamsangpa thugente a tangtun nading ahi hi. Halleluiah. Thu khatin gen lehang, Jesu Khrist pen thuciam lui-ah kamsang Zekhariah in ah, Zekhariah a lian 9 a neu 9na ah hoih takin gen in, tua thu pen Pasian kammal thuciam lui-a kamsanna pen thuciam thakah Jesu Khrist in ah tangtunsak hi cih lahna in, tua hangin ah Jerusalem khuapi ah gualzawhna tawh a lutna munah Pasian tapa taktak ahihna, Honpa Messiah taktak ahihna pen hoih takin mihonpite lakah hong kilangkhia hi. Halleluiah. A beisa a a khamna pen Topa kammal a tun nading hi zaw in, tua Jerusalem khuapi ah tuuno, lano tungah tuang a gualzawhna tawh a lutna munah Messiah taktak ahihna pen kumpipa ahihna hoih takin ah hong kilang hi. A neu 1 le 3na ah, 1 panin ah 3na, amaute in Jerusalem khuapi tunkuan Olive mual kiangah om Bethphage khua a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih sawl a, note mai-a khua ah va pai un. Lapi khat kikhih a om na mu pah ding uh a, a no zong a kiangah na om ding hi. Sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in amaute deih hi ci le uh cin hong phal pah ding hi, a ci hi. Jesu pen Jerusalem khua manawh in pai in ah, tua Bethphage khua a tun tak uh ciangin A nungzui nihte sawl a, a nungzui nihte a sawlna ah a min kigelh lo hi. Tua ciangin ah a sawlkhiatna khua zong, a pai nading khua zong a min kigelh lo hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist in a nungzui nihte sawlin, note va pai unla, lapi a kikhih mun uh cin, a no zong om pah in cin, hong sut unla, hong kai un, hong paipih un kei kiangah, a ci hi ve. Tua tak ciangin mi khat peuhpeuh in hong paupih zenzen leh Topa in deih hi ci le hong cin hong phal pah ding hi ci-in ah gen hi. A neu 4 le 5-na ah, hih thu khempeuh in kamsangpa thugente a tangtun nading a piang ahi hi. Amah in Zion tanu kiangah gen in, en in, lapita lano tungah tuangin na kumpi lungnem takin na kiangah hong pai hi, ci-in a ci hi. Dena i gen mah bangin, bang hangin ah Jerusalem khua ah gualzawhna tawh a lutna lian bekah Jesu Khrist kilang takin Messiah ahihna taktak, kumpi ahihna taktak, David tapa, Pasian tapa ahihna taktak, bang hangin ah tua munah lakkhia sese hiam cih leh, Zechariah in a kamsan Topa kammal a tangtun nading ahi hi. Halleluiah. Thuciam Lui a Jesu thu a kikamsang pen Thuciam Thak ah hong tangtunna ahi hi. Hih a neu 5 pen Zechariah a lian 9 a neu 9-na, Matthew in ah, Matthai in ah a lak kik hi-in, tua munah bang ci hiam cih leh, Zion tanu aw, nakpi takin kipak in, Jerusalem tanu aw, kiko in, en in, na kumpipa in nang kiangah hong pai hi. Amah in thuman in hotkhiatna hi a, kiniamkhiat in la tungah tuang a, lapita lano tungah a tuang hi. I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topa in thupha hong pia hen. Bang hangin Jesu Khrist tua Jerusalem khuapi ah gualzawhna tawh a lut in bang hangin ah ganhing dang zang lo ahi hiam? Gentehna in bang hangin ah horse, ahih kei leh a dang ganhingte tungah bang hangin tuang lo ahi hiam? Sakol tungah bang hangin tuang lo, ahih kei leh ganhing dangte tungah bang hangin tuang lo in ah lapita lano tungah tuang sese ahi hiam? Nidang lai-in gal kidona ah kumpite in ah bang tungah gal a kido tak ciang tuang uh hiam cih leh, sakol tungah tuang uh hi. Sakol zangin gal do uh hi. Sakol zangin gal do uh ahih manin tua sakol a hat ding kisamin, amau zong tua a sakol hatna dungzui in ah gal do in a galte a zawh nading un ah hanciam hi. Ahi zongin ah hih kumpipa pen, Jesu Khrist pen, amah gal do dingin pai loin, amah a mite le Pasian a kilemsak ding hong pai ahih manin lano tungah hong tuang hi. Halleluiah. Kiniamkhiat takin lapita lano tungah hong tuang hi. La in ah etsak pen shalom, peace ahi hi. Daihna, kilemna, nopsakna lahna hi-in, Jesu Khrist pen Jerusalem khuamite kiangah a paina in, amaute Rome Empire te kiang pan a honkhia dingin ah a pai hi loin, a mawhna uh panin honkhia in, a nungta Pasian tawh kilemsak kik dingin ah pai ahih manin, lapita lano tungah tuang ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin kuama tuan ngei nai loh lapita lano tungah Jesu Khrist tuangin, a mite le Pasian a kilemsak dingin Jerusalem khuapi ah gualzawhna tawh lut hi. Ahi zongin ah i theih dingin ah, kiniamkhiat takin ah lapita lano tungah tuangin a kumpipa uh Jesu Khrist Jerusalem ah hong pai hangin Judah mite tampi takin ah na sang lo uh hi. Judah mite tampi takin ah kumpi in ah na sang lo uh hi. A kumpipa un ah na sang lo uh hi. A diakin biakna makaite in ah na sang lo uh hi. Bang hiam cih leh amaute a khauh mittaw ahih man ahi hi. Biakna makaite in ah a biakna ngeina teng thupisakin, a biakna ngeina teng thupisakin a kumpipa uh thupisak lo ahih manin a khauh mittawsak hi. A biakna ngeina teng thupisak, mihingte bawltawm ngeina teng thupisak uh ahih manin a kumpipa uh, amaute a honkhia dingpa, a nungta Pasian tawh a kilemsak kik dingpa a pai hangin thudon lo uh hi. Nihna ah, biakna makaite in Jesu Khrist sangin, tua a kumpipa uh sangin a gam uh a tan ding lau zaw hi. Tua pen koi munah kimu hiam cih leh Johan a lian 11na kimu hi. Rom ukte, Rom mite hong pai in ah Jesu Khrist hangin a gam a lei uh leh amau mahmah a suksiat ding lau zaw mawk uh hi. A honpa uh, a Messiah uh pai napi-in a gam a lei it zaw uh hi. Amau nuntakna ki-it zaw hi. Rom mite va pai in ah amaute a suksiat ding, Rom mite in ah Jesu Khrist hangin a gam a lei uh a suh ding, a laksak ding lau zaw ahih manin Jesu thudon lo uh hi. Tua bek tham loin Pilat mangpa in ah that un, singlamteh tungah that un ci-in ah a kiko ngeingai tak uh ciangin Pilat mangpa in bang ci hiam cih leh, na kumpipa uh that mawk ding ka hiam? Na kumpipa uh that mawk ding ka hiam? Tua tak ciangin siampi lente in ah hih kammal tawh na dawng mawk hi. Caesar lo ngal kumpi dang ka nei kei uh hi. Pilat mangpa in ah Jesu Khrist tua kumpipa, kumpite kumpi, tote topa, na kumpipa uh that mawk ding ka hiam? Ahi zongin siampi liante in ah Jesu Khrist na nial uh ahih manin Caesar lo ngal ko kumpi dang nei kei ung ci mawk hi. Tuni-in nu le pa, u le naute, kiniamkhiatna tawh nang le Pasian hong kilemsak dingin lapita lano tungah tuangin na kumpipa hong pai khinta hi. Halleluiah. Na kumpi Jesu Khrist tuma kum 2000 lai-in hong pai khin a, tua Jesu Khrist kumpi mah na sang hiam? Tua Jesu Khrist na kumpi mah in ah na nuntakna na nei hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Lungnem takin, kiniamkhiat takin lapita lano tungah tuangin nang le Pasian hong kilemsak dingin kumpi Jesu tuma kum 2000 lai-in hong pai khin hi. Tua Jesu Khrist pen na nuntakna ah na kumpipa mah ahi hiam? Ahih kei leh siampi liante danin Caesar lo ngal kumpi dang nei kei ung ci-in ah tua kumpi Jesu na nial kha hiam? Tuni-in nu le pa, u le naute, i mimal nuntakna hi ta leh i pawlpi ah Jesu Khrist honpa, Topa bek hi loin kumpipa in ah i sang hiam? A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tuni-in ah Jesu Khrist aw, tuni a kipanin ka kumpipa hong hi ta peuh in ci-in ah na sam lecin, na nuntakna amah ukpa hong hi ding hi. Halleluiah. Na nuntakna kumpi hong hi ding hi. Ahi zongin Jesu Khrist na nial a, kumpi in na san kei a, ahih leh nang nuntakna pen khat in ah kumpi hong luah ding a, kiletsakna maw, minthan nopna maw, nang le nangmah kumpi a maw, ahih kei leh khat limlim in na nuntakna hong uk ding hi. Tua ahih manin tavuan hong la zo, tawntung dongah hong tunpih ding Jesu Khrist kumpi in a nei kim dingin a tate Topa'n thupha hong pia hen. Jesu Khrist aw, tuni a kipanin ka kumpipa hong hi ta peuh hin. Ka kumpipa hong hi ta peuh hin. Thukhat in gen lehang, US kumpi pen kum 4 ta kikhek hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist pen na nuntakna kumpi in samin, kumpi a na san ni ni a kipan pen amah pen tawntung a na nuntakna kumpi ding hi. Halleluiah. Kilaih lo ding hi. Khat veivei ciang ei khawng innkuan sungah kumpi khawng i hih pian ciang, kei cih lungtang hong om in, kei cih lungtang hong om tak ciang, Topa deihna, i kumpipa deihna kizong nawn loin innkuan sung khawng dam lo thei hi. Ahi zongin tuni a kipanin ka kumpipa in hong hi ta peuh in ci lecin, nang deihna bang hi loin na kumpipa deihna bangin ah a nungta ding na hi ta hi. Halleluiah. A neu 6 le 8na ah, tua ciangin nungzui tegel zong pai uh a, Jesu thupiak bangin a hih uh hi. Lapi le lano hong kai uh a, tuate tungah a puante uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. Mihon tampi takin a puante uh lampi a phah uh hi. Pawlkhatte in singhiang khiakin a phah uh hi. Hih lapi ta lano pen kuama tuan ngei nai loh, kuama i sin ngei nai loh lano hi. Kuama tuan ngei nai loh, kuama i sin ngei nai loh lano hi napi-in, bang hangin ah Jesu Khrist a tuan tak ciangin kipekkhia a, bang hangin ah Jesu Khrist a tuan tak ciangin kitom lo ahi hiam? Gan khawi ngeite in ah, gan a cing ngeite in ah thei ni inla, sakol bang ahih kei leh bawng ahi zong, lawi ahi zongin, kuama tuan ngei nai lo, a kisin ngei nai lo tungah na tuang lecin hong kipekkhia ding hi. Lauhuai, hong lauhuai mahmah ding hi. Ahi zongin ah hih munah Jesu Khrist ama tungah a tuan tak ciangin tua lano tungah a kisin ngei nai lo, kuama i tuan ngei nai lo lano tungah Jesu Khrist a tuan tak ciangin, bang hangin tua lano kipekkhia lo, bang hangin tua lano diangmanga taimang lo ahi hiam? Ei khat khawng va tuang lehang, hong lumlet in ah a nuai-ah kiziau ding hi hang. Bang hiam cih leh tua lano pen kisin ngei nai lo, kuamah tuang ngei nai lo hi. Ahi zongin ah i theih dingin ah huihpi tuihualte a daisakpa, huihpi tuihualte tungah thuneipa, ganhingte a ukpa, hih leitung khempeuh ukna a neipa, kumpipa tuang ahih manin, halleluiah. Ama tungah kumpipa tuang ahih manin, kumpite kumpi, tote Topa tuang ahih manin, a Topa deihna ah pai-in a Topa minthan nadingin nungta hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A nungzuite in ah ama kiangah va kai-in, tua Bethphage khua panin Jerusalem ah gualzawhna tawh tua lano tungah Jesu Khrist tuangin lut hi. Kuama tuan ngei nai lo hi mah hi. Kuama sin ngei nai lo hi mah hi. Ahi zongin ah huihpi tuihualte, ganhing khempeuh, leitung khempeuh ukna a neipa, Honpa Jesu Khrist kumpipa tuang ahih manin, a kumpipa, a ukpa deihna bangbangin a nungta in gamta hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, na nuntakna ah, i nuntakna ah Jesu Khrist kumpi ahih ngeingei leh ei deih bang hi nawn lo a, i kumpipa deihna bang hi ta hi. Halleluiah. Ei minthanna dingin ah kinungta nawn loin, ei aituam a dingin kinungta lo ding a, i kumpipa minthanna dingin kinungta ding hi. Halleluiah. Tua lano tungah Jesu tuangin Jerusalem a pai tak ciangin mihon tampite in ah Hosanna ci-in ah awng ziahziah uh hi. Tua bek tham loin ah bang om lai hiam cih leh, mihon tampi takin a puan uh suahkhia in a puan uh lampi ah phah hi. Tua a deihna taktak pen bang hiam cih leh, tua a dawn liante, tua mihon tampite in ah Jesu Khrist pen ka kumpipa hong hi un ci-in ah a sang ahi hi. Tua puan suahin lampi ah a phahna uh in ah, nang pen kote kumpipa na hi hi ci-in ah kipsakna ahi hi. Halleluiah. Thukhatin gen lai leng, Jesu Khrist tungah a nuntakna buppi a ki-apna, surrender lahna hi a, ka kumpipa hong hi inla ka nuntakna hong uk in ci-in ah a ki-apna uh ahi hi. Kumpite nihna a lian 9 a neu 13na ah bang na ci hiam cih leh, tua ciangin manlang takin mi khat ciat in a puan uh la-in Jehu sikna kahlei tungah a phah uh hi. Tua ciangin amaute in pengkul mut uh a, Jehu in kumpi ahi hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu Khrist Jerusalem khua-ah gualzawhna tawh a lutin lapita lano tungah tuang a, a lut laitakin mihon tampi takin ah puan a phahna uh pen a kihihcil hi loin, thuciam lui ah zong kumpite, kumpi a kipsakna in, ko hong ukpa hong hi in ci-in ah, cihna in ah, amaute in thuciam lui sungah zong a puan uh phahin Jehu kumpi ahi hi ci hi. Tua mah bangin ah Jerusalem khua-ah Jesu Khrist gualzawhna tawh a lut tak ciangin, hih Jesu Khrist pen kumpi ahi hi a cihna uh ahi hi. Halleluiah. A puan uh phah a, a puan uh phahin kiniamkhiatin a nuntakna buppi uh Jesu kiangah ap uh a, nangmah kote kumpipa hong hi in ci-in ah a kipsakna ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, thukhatin gen lehang, a Mangpau in hong gen ning in, tua ciang ei pau in ah ka hih theih zah hong lek kik ning in. Jesus will control every detail of your life. Jesus will control every detail of your life if you let him be the king of your life. Jesu Khrist pen na nuntakna kumpi na neih leh, na nuntakna a neng a tawngin ah aman hong uk ding hi. Halleluiah. A neng a tawng, every detail. Khat veivei ciang ei mihingte in ah lawhsam i kisak ciang, khat veivei ciangin, ka nuntakna bang cia le, hong kici thei hi. Ahi zongin tuate nangawn pen na kumpipa in ah hong uk ahih manin ama deihna a tung nading na hi thei hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh amah a itte adingin ah na khempeuh a hoih lamin Topa na hisak hi. Na nuntakna kumpi Jesu na uksak ngeingei leh a neng a tawngin aman hong makaih-in, aman hong kem ding a, aman hong uk ding hi. Tua mah bangin nang zong ama tungah a vekpi-a na kisurrender kul pah hi. Topa, ka ka nuntakna bel hih ciang 60% khawng hong uk inla, ahih kei leh 80% khawng hong uk inla, ahi zongin ah hih 20% pen ken uk ning na cih leh na nuntakna mah kumpi hi lo hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Hih 80% sungah hih ka nuntakna gentehna bangin, ka innkuan sung uah bel kumpi hong hi inla, ahi zongin ah ka nasepna bel kei kumpi hi ning khawng i cih leh i nuntakna khempeuh ah amah kumpi hi lo kha ding hi. Topa Jesu Khrist kumpi ah i neih leh i nuntakna khempeuh ama tawh i ap kul hi. Halleluiah. Sit, ahih kei leh ciansak kinei thei lo hi. Bang hiam cih leh, aman every detail of your life, na nuntakna a neng a tawng a hong uk a, hong makaih a, lam hong lak ding pa hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Thu khat in gen lai lehang, tua kumpi Jesu Khrist pen kumpi bek hi loin na honpa zong hi a, na Topa zong ahi hi. Tua ahih manin na leitung nuntakna bek hong gum kei, na tawntung nuntakna zong hong gum hi. Na leitung nuntak nading ciang bekin kumpi in nei kenla, na tawntung adingin zong kumpi in nei ta in. Halleluiah. Tua pen full surrender, a vek khempeuh ah ama tungah kipiakna hi. A neu kuana ah, a nung le a mai-ah a pai mihonpite kiko uh a, David Tapa tungah Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, a sang bel munah Hosanna ci-in a kiko uh hi. I simkhiat Topa kammal tan kip ciat Topa in thupha hong pia hen. Hih a neu kuana pen Matthai in ah Late nambat 118na, tang 25 le tang 26 panin ah a lak hi-in, tua ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, tunin kote hong honkhia ta peuh in, Topa aw, na gualzawhna hong pia ta peuh in, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Kote in Topa inn panin thupha kong pia uh hi. I simkhiat Topa kammal tan kip ciat Topa in thupha hong pia hen. Hosanna cih kammal pen a tamzaw ah praise in ah, phatna in i nei a, ahi zongin ah a deihna taktak pen, Lord, please save me now. Topa aw, tu-in hong honkhia ta peuh in cihna hi. Halleluiah. Topa aw, tu-in hong honkhia ta peuh in, Hosanna cihna ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, sih khamuanna nei nai loin, Jesu Khrist honpa gumpa le kumpipa in a nei nai lo i om khak zenzen leh, Topa aw, tuni-in hong honkhia ta peuh in ci-in ah, Topa na sam lecin hong honkhia ding hi. Halleluiah. Kiniamkhiat takin amah lapita lano tungah tuang a, tua zawh kal khat ma-in ah a nuntakna nang a dingin pia hi. Hosanna cih tak ciangin, Topa aw, tuni-in hong honkhia ta peuh in cihna hi-in, tua Topa na sam lecin Topa hong honkhia dingin ready khin hi. Telsiam Topa in thupha hong pia hen. Tua kilemna kumpipa in ah, kilemna kumpi Jesu Khrist in ah Pasian tawh nang hong kilemsak dingin, hong honkhia dingin ready khin zo hi. A sep ding teng singlamteh tungah a nuntakna buppi pia in ah, a sisan manpha hong bua khin hi. Sihna len zo loin ni thum ni-in ah thokik khin hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua Jesu Khrist na sam ngeingei dih aw. Na nuntakna hong honkhia ding hi. Halleluiah. Mawhna sila na hihna panin ama ta in ah aman hong ciamteh ding hi. Rom a lian 10 a neu 13na, Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna ngah ding uh hi. Late nambat 34, tang 18na ah, lungsim kitam khamte tawh Topa kinai a, lungsim tamzante a honkhia hi. Halleluiah. Tua ahih manin Hosanna cih pen tuni-in Topa aw, hong honkhia ta peuh in ci thumna tauna hi a, sih khamuanna, si leng koi tengah tung ding cih a kitel nai lo pawlpi sungah i om khak zenzen leh, khamuang nai lo i om khak zenzen leh, tuni Topa na sam lecin aman hong honkhia ding hi. Halleluiah. Tuni mahmah in Topa aw, kei hong honkhia ta peuh in ci-in lungsim kitamzan in Topa na sam dih. Hong honkhia dingin amah ready hi. Amah a sam mite hong honkhia pa hi. A hotkhiat nadingin midangte nuntakna pia kei, Topa Pasian in a Tapa nuntakna hong pia hi. Halleluiah. Tua Tapa nuntakna pen tampi a neih lakah khat hi kei. A Tapa neihsun Jesu Khrist nuntakna hi. A it mahmah a Tapa Jesu Khrist nuntakna nang hong hotkhiat nadingin hong pia ahi hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen.